Сейчас, конечно, сейчас они будут голосовать за то, что они Добры дзень. Гэта Радыё Свабода, Алег Груздзіловіч. Мы знаходзімся на плошчы Незалежнасці, каля Дома ўраду, каля месца, дзе збіраецца беларускі парламент, Палата прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу. І сёння тут мусіць адчыніцца чарговая сесія. Як вядома, на этой сесіі запланаваны прыняцце карэкціровак у Крымінальны кодэкс у артыкул 328, якім усталёўваецца адказнасць за ўжыванне наркотыкаў і распаўсюд наркотыкаў. І вось у сувязі з гэтым тут сюды прыйшлі актывісты, актывісткі руху «Маці 328». 328, нагадаю, это артыкул, па якім пакараюць за наркотыкі. І вось гэтыя жанчыны збіраюцца пайсці сёння туды на сесію, каб перадаць свае патрабаванні, сваю петыцыю. Яны збіралі подпісы чарговы разам і таксама збіраюцца задаць свае пытанні дэпутатам. Нагадаю, у красавіку і ў траўні у Беларусі праходзіла галадоўка «Маці 328». Больш за 15 чалавек удзельнічалі ў этой галадоўцы, і больш за 20 дзён агулам цягнулася галадоўка. І пасля гэтага прагучалі ад кіраўніка дзяржавы ну, такія запэўніванні, што мусяць крыху змяніць, лібералізаваць артыкул 328, пакаранні па гэтым артыкуле. Але дагэтуль нічога такого рэальна пакуль не зроблена. І вось адкрываецца сесія, і гэтыя жанчыны спадзяюцца, што будзе сапраўды нейкая лібералізацыя гэтага артыкулу. Тут сюды прыйшло 9 жанчын, зараз мы бачым з іх 7, ну, две адышлі, яшчэ две пайшлі за тым, каб раздрукаваць звароты, якія збіраюцца аднесці тут у парламент. З гэтых жанчын семера бралі ўдзел у галадоўцы у Калінкавічах, і вось адна з галадоўніц, нефармальны лідар, так мы лічым, гэтай калінкавічскай групы галадоўніц «Маці 328» Таццяна Канеўская. Вось яна з паперай, з дакументам, які падрыхтаваны актывісткамі. І я яе хочу спытаць, чаго вы будете сёння дамагацца ад дэпутатаў, ці можа перадаць ім сваю нейкую сваю просьбу, што чакаеце ад гэтай сесіі? Ну, дело в том, что мы пытались несколько обращений в электронном виде, бумажном отправлять депутатам для того, чтобы получить ответ, что конкретно, какие еще дополнения к уже измененному законопроекту были внесены. Но ответов нет, нам никто не отвечает. Поэтому мы сегодня пришли здесь, зная, что сегодня начало осенней сессии, безусловно, поздравить наших депутатов с началом этой работы, пожелать им творческих успехов, а также задать те самые вопросы, которые мы задавали в электронном и письменном виде. Какие будут дополнения в изменения законопроекта? Также спросить, когда, на какое число будет ставиться вопрос рассмотрения нашего вопроса по статье 328 и каким образом эти изменения будут отражаться на тех, кто уже на данный момент осужден. Вот это вопросы, которые мы хотим задать. Нагадаю, паводле статыстыкі, ў 2017 годзе было каля 3000 чалавек асуджана па гэтаму артыкулу 328. Папярэдні год, 16, гэта 3,6, то есть 3600 чалавек, і 15, 4000. Агулам вот па звестках некалькі, амаль 10 тысяч знаходзяцца ў калоніях, Нет, месцах зняволеннях. На данный момент сидит около 18 тысяч. Нават 18 тысяч Да. сядзіць. Около 18, там 17 с чем-то. Ну, я думаю, что еще чуть-чуть, и будет 18. Таццяна, ну вот пасля галадоўкі мінула ўжо 4 месяцы. Што за гэты час змянілася? Вот што піша ваш... У вас сын сядзіць, да, Да. па гэтаму артыкуле? Да. Што піша ваш сын? Якая сітуацыя ў калоніях адносна наркотыкаў, пакарання вот за наркотыкі? І можа крыху ну, змянілася, лібералізавалася стаўленне да гэтых вязняў, да гэтых асуджаных? Бо раней вы шмат наракалі на тое, што да іх асобна неяк ставяцца, што ім больш жорсткія патрабаванні выстаўляюць. Ці это працягваецца? Нет, это протягивается, а продолжается, я прошу прощения, потому что у них до сих пор висят зеленые нашивки, они до сих пор идут как отдельные осужденные, у них совершенно другие правила, и там ничего не изменилось, это точно. А колькасць? Колькі Количество? прыбывае? Количество, ну, по словам моего сына, он говорит, что по статье 328 стало приходить меньше и с меньшими сроками. Но это 15-я колония, как бы это его наблюдение. Да, говорят девочки, что в других колониях все по-другому. Так, тут Алена, у якой сын сядзіць у Вяцейчах, у Волчых Норах, кажа, што там ужо запоўнена амаль Не, цалкам. Ну у нас тоже третий ряд уже ярусов стоит. Может, поэтому 15-ю колонию в Могилев уже не везут, потому что там уже в три яруса кровати стоят. Там уже четвертый ярус, это уже, значит, это совсем. Яшчэ, Таццяна, прабачце, я не спытаў вас, хаця мусіў, відаць, першае пытанне задаць. А як вы сябе адчуваеце, як адчуваюць сябе другія жанчыны, якія бралі ўдзел у галадоўцы? Ці перадолелі вы какие-то вот наступствы негатыўныя гэтай акцыі? Для здароўя як адбілася? Если всю правду, то да, конечно, мне, наверное, было тяжело. Потому что после этого мне пришлось буквально через 4 дня после окончания голодовки, у меня была операция. Мне, ну, как бы отразилась эта голодовочка на мне. Мне вырезали желчный пузырь. После этого сейчас я никак не могу набрать вес, я не могу никак войти в норму питания. К сожалению, не могу питаться, как все. У меня диета до сих пор. Ну, как бы врачи говорят, что это пока на всю жизнь. Может быть, что-то изменится, конечно, может, как-то перестроится организм, но пока нет. Так вы шкадуеце, што пайшлі на гэту Нет. крайнюю меру? Нет, ни одной минуты, ни одной секунды. Я мать. Я, если кто-то еще не понимает, как любая мать, наверное, я готова была пожертвовать и своей жизнью. Несмотря на то, что у меня четверо детей, маленькому 10 лет, самому младшему, Саша у меня старший. Но поверьте, я не собираюсь разбрасываться своими сыновьями, потому что у меня их четыре, поэтому я могу одним пожертвовать. Нет, я скорее пожертвую собой. И если это понадобится, я это сделаю, и сделаю это демонстративно. Так, что страна, которая позиционирует себя для жизни, увидит, как матери здесь погибают. Добра, дзякуй. Ну вось ужо сабраліся ўсе жанчыны, якія збіраюцца пайсці ў палату прадстаўнікоў. Не будзем замінаць. Значит, вашы дзеянні такія: вы збіраецеся проста прайсці вось сюды ўжо. Мы сейчас хотим дождаться, пока нам принесут бумагу. А уже принесли? Принесли, да. Так. Да, І тогда да вас тут падыходзіў міліцыянт. Нет, пока никто не Толькі што быў. Ходили, да? Да, пакуль мы пачыналі. Што ён сказаў, скажыце, калі ласка? Кто-кто? Міліцыянер, што вам Ну, он спросил, кто мы, что за съемка, и пошел уточнить. Я говорю: «Можно снимать?» Он говорит: «Сейчас уточним». Ну, судя по тому, что нас не прогоняет, можно. А эту женщину зовут Алена, мы здесь знакомились каля Валадарскага, да, на изоляторе, на пикете 328, это было уже амаль год таму так. Скажыце, калі ласка, Алена, два слова вам вот асабіста. Што змянілася за гэты час, за час вашага змагання? Можа, не, можа, ёсць які вынік? Ну, вы знаете, наверное, все-таки правоприменительная практика стала получше. То есть видим результат, что есть изменения какие-то. Ну и есть, конечно же, пересмотры. Мало, но есть. Ёсць перагляды, Да, так? да. Нагадаю, актывісткі 328 дамагаліся не толькі змену лібералізацыі этого артыкулу 328, яны дамагаліся таксама сустрэчы з Александром Лукашенко, чаго не адбылося, а таксама перагляду спраў, якія ўжо вынесеныя, да, прысудаў, якія ўжо вынесены по этому артыкуле. І вось Алена кажа, што некаторыя справы пераглядаюцца. Да, есть немножко, но есть. Это, Это, очень відаць, адбылася пасля сустрэчы Александра Лукашэнкі з старшынём Вярхоўнага суду Валянцінам Сукала, калі было сказана, Да, што и, шмат наверное, может быть, с Игорем Анатольевичем Шуневичем, потому что действительно ситуация очень, ну, я бы даже сказала, страшная, ужасающая по этой статье. Поэтому изменения, конечно же, радуют. Ну, нагадаю яшчэ, што падчас, калі пачалася галадоўка, она пачалася 27 красавіка, праз некалькі дзён у пачатку траўня з прыёмнай генеральнага пракурора быў званок, і ўжо дамовіліся на сустрэчу з актывісткамі генеральны пракурор, але потым гэтая сустрэча сарвалася і так і не адбылася. Жанчыны вот робяць апошнія прыгатаванні, яны ўжо вот раздрукавалі ў некалькіх асобніках свой зварот. Таццяна Канеўская казала, што там сабрана больш за 500 подпісаў. Яны рыхтуюць гэтыя паперы і зараз пойдуць у палату прадстаўнікоў. Ну і я нагадаю, што да іх падыходзіў міліцыянт, ён даведаўся, што тут за збор, дзеля чаго сабраліся гэтыя людзі. Яму было сказана, што вось жанчыны збіраюцца панесці ў палату прадстаўнікоў. Свой зварот, ну і ён адышоў. Пакуль ніякіх захадаў супраць гэтых жанчын з руху 328 міліцыя не прадпрымае. А тут, нагадаю, сёння пачынаецца чарговая восеньская сесія Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу, на якой, як мяркуецца, мусіць прыняць папраўкі ў крымінальны кодэкс, у тым ліку артыкул 328, якім усталёўваецца адказнасць за распаўсюд і ўжыванне распаўсюд наркотыкаў і за абарот наркотыкаў. Нагадаю, па папярэдніх звестках парламентарыі збіраюцца знізіць пакаранне за гэтае злачынства з мінімальнае з 5 гадоў да 2 гадоў. Ёсць нейкія іншыя захады, мяркуецца, але дакладна ніхто не ведае, што будзе зроблена. І вось жанчыны з руху 328 якраз і збіраюцца нагадаць парламентарыям пра свае праблемы і запытаць, што яны плануюць прыняць, як они плануюць скарэктаваць гэты закон. Вось спыняюць эту працэсію, спыняюць. Мы хотим пройти туда. Два-три человека, которые представители. Хорошо. Да, мы на крылечке подождут остальные, да? Ну, вот здесь, девушка, подождите. Хорошо. На крылечке не подниматься, да? Хорошо. Да, конечно. Спасибо вам. Мы чулі, што міліцыянт Подождемте вот запрасіў здесь, девочки. прайсці двух-трох жанчын з петыцыі, а астатніх папрасіў пачакаць тут каля дому ураду. Ну што адбылося? Вось тры жанчыны, Тацяна Канеўская і яшчэ две актывісткі, пайшлі у дом ураду. А нагадаю, гэта калінкавічскія актывісткі ў асноўным, да іх далучыліся частка і менскіх, частка менскіх далучылася, но есть яшчэ група другая актывістак 328, умоўна кажучы, це тая група, якая галадавала ў Пухавіцкім раёне, гэта недалёка ад Менска, вёска Востраў. Яны таксама галадавалі з канца красавіка да сярэдзіны траўня. Вось гэтай групай кіруе Ларыса Жыгар, актывістка 328, старшыня 328. І гэтая група сёння таксама збіраецца прадпрыняць нейкія дзеянні, но пакуль мне не ўдалося звязацца по тэлефоне, я позвонил Ларыса Жыгара, на телефон яе маўчыць, но вядома, што яны ў 12 гадзінаў збіраюцца, плануюць сабрацца каля чыгуначного вакзалу, там где-то згрупіравацца, і потым панясуць нейкія звароты у розныя дзяржаўныя установы. Все таксама звязана менавіта вось з сённяшняй сесіяй Нацыянальнай палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу, дзе, мяркуецца, будзе скарэктаван артыкул 328, якім усталёўваецца адказнасць за абарот наркотычных сродкаў, незаконны абарот наркотычных сродкаў і распаўсюд гэтых сродкаў. Паводле актывістак руху 328, гэта праблема закранае не толькі іх сваякоў, а она стала сапраўды такой вельмі небяспечнай агульнай праблемай для беларускага грамадства, бо, па-першае, сапраўды вялікая колькасць маладых людзей пачынаюць ужываць наркотыкі, уцягваюцца ў гэты злачыннае кола ўжывання наркотыкаў. Гэта небяспечна і для будучы жыцця, і для гэтых людзей, і для тых, хто іх, і да іх сваякоў, да тых, хто іх акружае. Але, канешне, як лічаць актывісты 328, гэта змаганне з гэтай праблемай Беларусі праводзіцца надзвычай жорстка. Пры гэтым, як адзначаюцца, часта ламаюцца лёсы гэтых маладых людзей, іх выпраўленне пад пытаннем, ці маці кажуць, што пасля 5-10 гадоў, а многія з іх атрымліваюць вялікія тэрміны за незначныя колькасць гэтых наркотыкаў, іх у іх знойдзеных. Яны атрымліваюць гэтыя вялікія тэрміны, і маці сумняюцца, што вось знаходжанне ў вязніцах, у калоніях, тым больш от мы чулі, в такім найбольш жорсткім рэжыме, абыходжанне з імі, што яно паспрыяе выпраўленню гэтых людзей. Тым часам гады ідуць, і маладыя людзі праз 10 гадоў, калі прыйдуць з гэтых калоніяў, то іх лёсы будуць фактычна ўжо страчаныя, они выб'юцца с этого рэчышча адукацыі, не заведуць свае сем'і, хто меў сям'ю, ее згубіць. Вось такія негатыўныя наступствы прадракаюць маці і прымусілі іх змагацца ў тым ліку за тое, каб артыкул быў лібералізаваны. І яны дамагаліся не толькі лібералізацыі этого артыкулу, але таксама сустрэчы з Александром Лукашенко і перагляду практыкі знаходжання і у вязніцах асуджаных за этот артыкул і, в прынцыпе, ўжывання этого артыкулу. Казалі пра тое, што зусім за незначныя памеры вось знойдзеных наркотыкаў бывае, што маладых людзей саджаюць на там 5, 10, 15 гадоў. Шмат, вот па статыстыке 50 чалавек вот пазалетась было арыштавана і асуджана непаўнагадовых за распаўсюд наркотыкаў. То бок это праблема пашыраецца, яна становится такой небяспечнай хваробай для всего грамадства, і маці вот этих отчаянный крок іх, тое, што яны адважыліся на галадоўку, якраз і сведчыць пра вастрыню гэтай праблемы. Уражанне такое, што кіраўніцтва краіны все ж таки как бы адрэагавала на эту галадоўку, бо пакуль ішла галадоўка, адбыліся сустрэчы з галадоўнікамі, хаця не ў Мінску, але прадстаўнік адміністрацыі ў Калінкавічах, значыць, сустрэўся з імі. Вось. Ну і адбылася сустрэча Александра Лукашэнкі з міністрам унутраных спраў Шуневічам, з старшынем суду верховного, таксама абмяркоўваліся гэтыя праблемы, і вось тады прагучала, это было ў траўні, прагучала гэтая надзея, што будзе крыху лібералізаваны гэты артыкул 328. Елена, вы мне рассказывали цікавую рэч, што нібыта вось пасля сустрэчы ў адміністрацыі, да, была аказана дапамога вашым сваякам, так? Да, моей дочери, так как работала в детском садике, ну, на замене декретного, тяжело было на работу потом, конечно, устроиться. И нам помог председатель, кто он? Да, председатель Совета депутатов. Гэта Алена удзельнічала ў галадоўцы, так, і падчас вот аднаго з рэпартажаў вы расказалі, што ваша дачка не мае працы, не можа нідзе не уладкавацца, так? Это не во время, это уже после голодовки. Пасля галадоўкі. Да, после голодовки. Вот и нам помог наш депутат, председатель Это я спытаў Тацяну Канеўскую, ці ёсць нейкія пасля галадоўкі за эти 4 месяцы, ці былі нейкія кантакты з адміністрацыяй, ці былі нейкія зрухі да лепшага у сітуацыі з галадоўніцтвай. Вось Алена расказала, што такі эпізод адзін быў. Так, але ці звязана з гэта з вот вашай акцыяй, з вашай галадоўкі, з вашым пратэстам? Нет, это не связано с этим. Нет, сегодня Они оказывают содействие в трудоустройстве. Поэтому это не акция. Это пасля вот этого змагання з дармаедамі они больш пільна пачалі Только с дармоедами. В любом случае, если человек записывается на прием к депутату, принимаются меры какие-то. Пусть не в неделю, пусть в месячный срок. Но это все держится на строжайшем контроле. То бок вы мяркуеце, што вось сёння на этой сесіі все ж таки дэпутаты сапраўды прымуць нейкія важныя рашэнні? Нет, наверное, сегодня нет. Не, я маю на увазе, сёння открывается сессия, а у выніку этой В сессии. течение сессии, да, надеемся, конечно. Потому что было это заявлено конкретно, что во втором чтении будет принято законодательство. Надеемся. Как будет, посмотрим, жизнь покажет. А вы как, что будете? Вы таксама упэўнены, што, ну, спадзяецеся, што будзе тут станоўчае рашэнне? Ну да, надеемся на то, что будет, что депутаты все-таки сдержат свое обещание. Но единственное, что снижение нижней планки на 2 года, это никого не З устраивает. 5 до 2 ці? Потому что если у нас взять четвертой частью там 13 лет, то 2 года нижний предел, так и всем. Нижний предел. Если бы сняли верхний предел, тогда бы немножко все и опустилось. А яшчэ ведь галадоўніцы патрабавалі, каб павялічылі вот этот памер, крытычны памер наркотыкаў, за які несуць адказнасць, бо казалі, што там знаходзяць нейкія міліграмы і за это. У моего сына не было найдено ничего. 0,0 граммов. Но так как он не признал вину, и так как их в одну группировку, неизвестно по каким причинам. Первые 2 месяца мой сын вообще был 2 месяца в одной камере с мальчиком, потом выяснилось, что он с одной группировки, их рассоединили. То есть дети были совершенно незнакомы, никто ни с кем. И это не... Надо, чтобы все это было, ну, рассмотрено и как-то другой подход был к этому. Да, действительно, есть же там, кто ну, признает свою вину и действительно Ну, все доказано, да? Доказано, да. А если тут у нас не установленное лицо, где-то у нас там в Никарагуа где-то руководитель группы, ну какая же это группировка? Это же не группировка. Просто надо совершенно другой подход. Ну и также вот, если бы даже за употребление нас надо лечить. Не давать первую часть, не садить или там совместно покурили. Ни в коем случае. Надо лечить. Почему, например, наша страна, она делится опытом с другими странами? То там же есть клиники открываются, у нас тюрьмы. У нас открываются новые тюрьмы, и у нас не уменьшилось, если вот говорят министр МВД, что у нас уже там прям позитивная такая реакция, что нет, у нас еще больше Ну, садят. Статыстыку прыводзіў Шуневич, что меньше стали за это сажать. Никуда не меньше. Вот сейчас у нас в Гомеле судится группа, 11 человек. Ну какая же это опять же группа? Я не считаю. И да, нужно, чтобы была градация по весу. Естественно, надо, чтобы все это было пересмотрено. Да, у кого 10 килограмм 10 лет, а у меня 0,0 грамм 13 лет. Есть разница? Нету, правильно? Поэтому надо каждому индивидуальный подход. Не надо вот всех под одну гребенку грести. Надо, чтобы это все было пересмотрено. Я згадваю, калі пачыналася галадоўка, то вот у Востраве, Пухавічах Ларыса Жыгар і яе там сяброўкі расказвалі, што вось у Італіі, калі людзей, маладых людзей вось па першаму разу так вось спыніваюць, ну, затрымліваюць за распаўсюд наркотыкаў, то звычайна няма адказнасці, а да іх прыстаўляюць доктара, да іх прыстаўляюць псіхолага, вялікая увагу да лячэння. Клиник для того, чтобы действительно, кто хочет, это надо психологи, даже в той же колонии. С ними никто не работает. И многие, я знаю, многие мамы высказываются, вот и общаемся ж. Сын, вот твоя мечта — выйти и закурить. То есть нету психологического вот. У нас вот есть знакомый, он тоже, ну, он там маленький срок, еще не было декрета номер 6, и его сразу же родители в монастырь отвезли. 3 месяца он там был. Да, это дорого, но это есть результат. Патрэбная і маральная рэабілітацыя, нравственная. Это нужно, чтобы было не наказание, а изнутри. Изнутри, чтобы это психологически. Так, стварыць умовы, каб чалавек сам вырашыў спыніць гэта. Да. А Добра, дзякую вам. Як вас завуць? Светлана. Святлана. Дзякую вам, Святлана. Дзякую вам усім. Ну, мы будзем спыняць наш рэпартаж. Значыць, нагадаю, што сюды, у палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу, дзе сёння пачынаецца сесія, прыйшла дэлегацыя руху 328, маці 328, якія дамагаюцца лібералізацыі артыкулу 328 наркатычнага, антынаркатычнага. І вось зараз, у дадзены момант, гэтыя жанчыны там знаходзяцца, панеслі сваю петыцыю, і яны збіраюцца таксама задаць некалькі пытанняў дэпутатам. Якім чынам ім это удастся ці не удастся, што будзе далей з этой петыцыяй, што будзе далей з гэтым законам, с артыкулам 328, сачыце за нашай інфармацыяй, будзем пільнаваць і паведамляць усе змены у этой справе. З вамі быў Алег Груздзіловіч, Радыё Свабода, аператар Андрэй Рабчык. Мы спыняем наш рэпартаж. Да пабачэння.